dinamo Wesco yang ukuran 1/4 HP, putarannya putaran cepat ya. Biasa orang gunakan untuk ukur kelapa yang pasti kuat ya kan. Nah, ini dari merek Wesco nih. Walaupun 1/4 HP, dia memang kuat dari merek Wesco ya. Ini kebanyakan di tempat kami dia gunakan untuk kukur kelapa. Jadi buat kalian yang mau, langsung aja kalian cek keranjang di pojok kiri bawah teman-teman, untuk dinamo penggerak jenis Wesco.